14 बुजुंगनगर वाखीनगर bai khobjak gamsa kubra amchaini chukjaya Surendra Debarmani langma chokha hini khnawi kokti shalobini nukhungni borogrok bai koglam shalaika tei chuba chubo khlaika em Runile Debarma aboni logi logi amchaini tei khoroksa sakjaya thutayok laijak Ranjit Debarmani nukhunggobo haino thangai chuba chuklaika em Runile Debarma em ni samungrokno nugui amchaini tongko songlukurok khakaham ya farlaika obonotei em Runile Debarma sawi khnarika chugyani ganawo Frufano bachanai tei logiwo tongnai hinai khokhenka choyawi nai tongdi nokbar news ni mangpliwo Gamsikapra parawa tinodi porjarawa sini takukra Surendra Debarma thikhamani bagai bini family o 13 din khaini bialo tombagi tini odi porjara hai singjo to ti promotena dong bai pepni adong to phai singdol ke nile chole gen omo gamsikapra wa gamsikapra bisi naklai bichona lakina